Dyn ni wedi clywed llawer o sôn am lobïo ar wythnos hon gyda dadl yn tir gyffredin, a dyna un o'r pethau dwi yn gofyn i chi fel etholwyr yn gyson i gysylltu â fi i wneud yn siŵr mod i'n cynrychioli eich barn chi. Mae digon o lobïwyr proffesiynol yn y Senedd fan hyn, ond dwi eisiau clywed eich llais chi. Un o'r pethau mae pobl yn cysylltu â fi amdano fe mwyaf yw lles anifeiliaid. Mae amrywiaeth o bynciau ynglyn â cŵn, creulondeb tuag at anifeiliaid, anifeiliaid syrcas, pob math o bethau. Mae pobl yn cysylltu â fi achos bod nhw'n poeni am y pethau hyn o ddifri. Mae'n rhywbeth yn agos iawn at eu calon. Dwi'n gallu cymryd y pethau hyn lan gyda'r Comisiwn Ewropeaidd. Ond, does dim un person sydd yn gyfrifol, yn amlwg gyfrifol am ddelio gyda'r materion hyn. Mae'n dod o dan yr adran defnyddwyr. Ond dwi eisiau gweld newid. Ar ôl yr etholiad yn mis Mai y flwyddyn nesaf, bydd Comisiwn newydd yn cael ei benodi, 28 o bobl. A dwi eisiau gweld un ohonyn nhw yn cael cyfrifoldeb clir dros lles anifeiliaid yn teitl y swydd. Fel byddwch chi a fi a pawb arall yn gwybod at pwy i fynd a pwy sy'n gyfrifol i wneud yn siŵr bod gwledydd yn cadw at deddfwriaeth. Dwi eisiau gweld deddfwriaeth newydd hefyd lles anifeiliaid i gynnwys yr holl bethau hyn. Bydde fe nid dim ond yn gwneud y gwaith yn well ac yn fwy effeithiol i ni, wrth gwrs, i fi fel aelod seneddol, i chi fel etholwyr. Ond bydde cael Comisiynydd yn gyfrifol am lles anifeiliaid yn anfon neges cryf at y byd bod ni yn yr Undeb Ewropeaidd yn cymryd lles anifeiliaid o ddifri.